Хӏдуз абаамджьагӏвчва, уахьчӏва уыхъвлапын бзита хӏреспублика хӏва йызхьзу анатра апны дхӏысаспӏ агӏвчва, ажурналистква радкӏылара йалу ауысагӏв, Къарча-Черкесла гӏатгара зму ажурналист Апса Фатӏимат. Быхъвлапын бзита, Фатӏимат. Щарда мцӏуата, йшыздыруа апш, библей бырлъапӏатӏ, ауылагьи снабайхӏвахӏвитӏ. Фатӏимат, ари хӏайчважвара хӏызлагӏалагара стахъу бчкӏвынхъа. Къарапагва бгӏадритӏ, ауи йтабгатӏ, абу мачӏкӏ баквчважвара стахъын. Дасузлагьи зджьара дгӏалагитӏ йдуней, йбзазара. Къарапагва сара йспсадгьылпӏ. Ауаъа сйытӏ, ауаъа сгӏадзынгылтӏ. Ауаъа йгӏанхатӏ сара йсаргвандзаз сан рыцхӏа лтурыхгьи, съахӏыльчва зымгӏвагьи ауаъа йбзазитӏ ужвыгьи, Аллахӏ йшыквырла. Ауаъа дзачӏвгӏвычӏвгӏвысызлагьи йара йбзазара ъагӏаджвыквылу, йпсадгьыл ъагӏаджвыквылу шӏыпӏакӏ йымапӏ. Ауи хӏатырла Къарапагва ауи сара йспсадгьыл гӏалагартата йспхьадзитӏ. Ацкӏыс шӏыпӏа хъгӏа, шӏыпӏа пшдза, шӏыпӏа пха дуней квымзшва йызбитӏ. Суысара апны йызнымкӏва ауи атема тшазынасырхитӏ, зынгьи сгвы йгьтыцӏуам. Ауи йшыздыруа апш, дасу йчкӏвынхъа ангӏайгвалашвахуа адзыгӏв, адзхъа агьиква шыркӏвабуз гӏаргвалашвахитӏ. Швара Къарапагва хӏапта ауи адзыгӏв гьшвымам, ауаса йшыздыруа адзтагыла аъан ауи бусакӏгьи ауи азынархапӏ «Ссабихъа адзыжь» хӏва йахьыз. Ауигьи мачӏкӏ бхӏызгӏапхьара стахъын. Ауи адзыжьчкӏвын сцата ауи атшпква ангӏамыздауа ссабихъа абыжьква згӏахитӏ ауаъа. Акъазква хӏрылата тшгӏакӏвабун, Къарапагва дзыгӏв гьаъамызтӏ щта. Но ауи аъара дзтагыла пшдза, дзтагыла дуней квымзшва йызбитӏ. Ауи абари уже щарда мцӏуата йгӏацӏцӏыз книгачкӏвын «Сцри бызшва сара сылахь» апны ауи ауыса шӏыц аласцӏатӏ. Ауи тӏакӏв йдучвазтынгьи араса тшыткӏ сшвызгӏапхьапӏ ауи йауата. Йыздырхитӏ пхныла ацӏей хвыцква хӏацыта, ансимшы адзыжь хӏазыгӏвуан тшкӏвабара. Хӏалацӏыруа къаз бабыщ хвыцквакӏ хӏыргӏвыза, хӏхъын хӏара адзыжь тенгьызшва йгӏабауа. Абар ужвы угӏаспшитӏ, ауи уахьчӏва самдырхуа, хьама-хьамадза хӏцӏейхъа дзыжь дзыргӏвитӏ. Ауи толкъвын хвыцква сыгвбампӏа тырхуа, заман хъаракӏгьи абжьы пшдза гӏадыргитӏ. Ауи щарда йнадзитӏ, йара ужвы йцӏахъвахауа заман йшцауа удырума, унаскӏьапхьадзагьи уныбжьла усабихъа уазаргванхитӏ. Ауи ахъгӏара рыцӏагьи уылаухӏвитӏ, щта, ауи рыцӏа-рыцӏа ауи са йсыласхӏвитӏ уже съанадзаз сныбжь, йцӏахъвахауа заман уыса щарда йалкӏгӏата ауи атема йазынасырхитӏ. Скыт, ауи адзыжь, архъа, хӏхвыцта хӏъарагӏзаз архъа акӏвпӏ хӏа. Бурьакӏ хӏлашваргьи, кӏартӏоф хӏахӏхъвшваргьи ашкол хӏдырцата архъаква рпны. Йа абна хӏцата швыркӏ гӏахӏхъвшваргьи, абу адзыжькӏвын апны хӏцата тшгӏакӏвабаргьи, ауи аъара заман хъгӏа ахызшва йгьызбум. Ауи хӏатырла йуасхӏвитӏи, дзапш уысагӏвызлагьи ауи заман, ауи йсабихъа айгаз, ауи намаз зчпуш, ауи анамазлыкъ дыквгылра апхъала, ауи йгвы-йпсы йалу, йгвы-йпсы хътӏыта дшыквгылуа апшта, ауыла тшнасырхалитӏ йанакӏвызлакӏгьи. Ауи Аллахӏ йгӏахӏититӏ зымгӏвагьи. Ауи швабыжта йбзипӏ. Ашӏырпшра пшдза, щта, хӏазгӏабгтӏ. Ауи кыт йпхьадза ахьызква амапӏ, ашӏыпӏаква, запши абы йгӏабгвалашвахуа апш Къарапагва йапщылата? Къарапагва йапщылата ауи апш йгӏасгвалашвахуа абна акӏвпӏ. Абна, Къарапагва абна зджьара йгӏанымхауата йбайапӏ. Хӏанхвыцыз асхъан ауаъа зырхъвшвара хӏцалун, хӏа хӏхъвшвалун. Ауаъа дзыгӏвчкӏвынкӏ ауи абна квта апны дзыгӏв хвыцкӏ алсуан ауи. Ауи абжьы Ауи ахьшвашвара, ашуара угӏалцӏта ауи адзыгӏвчкӏвын ущапӏычкӏвынквала уантакъьатӏ ауи. Ауи Къвбинала уанхъысуа акӏвма? Да, Къвбинала йнархата йцитӏ ауи. Ауи азны щта Хӏаджьисмел, Аджьбакь Хӏаджьисмел, Къмыш Амин хӏва абауаса щарда хӏнадзауата Къарпагва хӏатыцӏын, Къвбинала хӏхъысуан, хӏбгъалуан, рыцӏа таразта йухӏвушызтын. Ауи Дзынквтата хӏалсуан ауыла. Къапщ гӏважьта, зымгӏва швабыж йпшдзата. Ауи абыгъьчвата йуымбуш закӏгьи гьаъам. Щта швабыж сгвы йгӏалахатӏ, щта. Датшагьи быхъвкӏ нхӏаракӏ пещера хӏва йапхьауата йхӏымапӏ ауыгьи ауаъа. Ауаъагьи хӏцалунта, ну, хӏмаджануан. Уадыргӏвана ауи адзыгӏвчкӏвын хӏкӏуанта Реша, ауи Къвбина адгьылква рпны хӏанбгъалуазгьи гӏаншалун. Йшпагӏауымгвалашвуш, джьанаткӏ йагӏвызапӏ ауат ашӏыпӏаква. Ауи асабихъа йапшта ауи заман кьахвпӏ астудентрагьи. Ауыгьи литература институт, Горький йыхьыз зхьзу, ауаъа бгӏалгатӏ, йшыздыруа, ауыгьи йшпагӏабгвалашвахуа? Литература институт сыцӏалра апхъала ауи асхъан хабзата йаъаз ауи акӏвын, 2 сквша зджьара сынхара атахъын. И ауи а-2 сквша згара ахъазла абиблиотека анхара салагатӏ. Ну, ауи абиблиотека съадзынхуз, книгата йаъаз шабгаз ауи аурышв литература швабыжта сазаргванхатӏ. Ауи абакӏву бъанхуз? Къарапагва. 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 Уадыргӏвана литинститут сцатӏ. Литинститут съацаз, ну, ауаъа творческий конкурс хӏва йаъапӏ. Кьарим ауи асхъан дапхьун, Уахцӏ Кьарим ауаъа. Ауи суысаква сатырцӏахьа рзичпан, аршӏыйара анкъвакъвра салстӏ ауи закӏыта. Йгӏвбахауата архъвыхраква урышв литературала, историяла, нэмыца бызшвала, ауат шабгаз аэкзаменквагьи скӏын, ну, сыцӏалтӏ. Сыцӏалын апхьара джвыквхӏцӏатӏ. Ауаъа апны ажвагьала адуней литература, адуней культура уахь адыргӏвазитӏ. Ауаъа лекцияква швабыжта зджьара йгӏанымхауата швабыж йджьащахъвапӏ. Йхӏзгӏапхьуз апрофессорква зымгӏвагьи рныбыжьла йнаскӏьахьата, йгвыбзыгъата, дырра цӏола змаз уагӏан. Ауи дырра цӏола змаз уагӏан бхӏватӏ, швазрыпхьуз, са йшыздыруа, Россия уацӏала акӏвымкӏва адуней шабгу йырдыруа Роберт Рождественскийгьи шварыпхьатӏ, ауи аршӏыйара нархарала шварыпхьатӏ. Ауыгьи ауагӏа йрымдыруата мачӏкӏ бара дшбырхъвыхыз тӏакӏв йхӏабхӏвра стахъын. Роберт Рождественский са дсыршӏыйагӏв унашвачпагӏвын. Ажва бзи гьызбум ршӏыйагӏв. Ну, йгӏахӏмырсабапӏ йгьауам. Ауи пхата сгвы дгӏатахатӏ, швабыж пхата. Араса хӏгӏалайырчӏвунта ауи лекция амщата дхӏзгӏапхьуаса гьакӏвмызтӏ. Вот уахьчӏва ажва ахъазла са суысаква хӏрылачважвара атахъыпӏ. Агвып шабгу йырзишунта ауи дасу йгвгӏанаграква утадырхчӏуашын. Азаджв йгвапхун, азаджв йгьйымгвапхузтӏ. Ну, ргвгӏанаграква рхӏвун. Ахальатквагьи пшка-пшка. Ауатква йызхӏвуз зымгӏвагьи гьапшым. Азаджв таумайгьдзауата йгӏауыквищуашын, азаджв рыцӏа йхъйыргӏвзылгӏашын. Но йара Роберт Иванович швабыжта йкультура хӏаракӏын. Зынгьи ауаса гвауата ажвакӏ йхӏвата йгьсымгӏатӏ. Йыншатӏ ари апш зны, сентябрь гӏаталгӏвацата сы чвгьата йгӏасытӏ. Йгӏасын ауи асы, ну, йнымшаскӏва Москва йджьарщауата ауи апш сгӏасын, хӏаргьи лекция хӏцатӏ. Хӏцан Роберт Иванович ауи йхӏватӏ: йахьчӏва закӏгьи гьхӏхӏвушым, йхӏватӏ, хачӏвыта йшвыститӏ, уахьчӏва сы йгӏасыз уысакӏ азыжвгӏвырныс, йхӏватӏ. Ауи азаман йызгӏвыз ауысачкӏвын урышвла сатырцӏахьа азысчпахын, агвып йазыркӏкӏваз йрыласцӏатӏ. Йрыласцӏан рыцӏа уахьчӏва йъадзазгьи ауи сгвы йызтымцӏхуа, агвып рпны сизгӏвыз ауысачкӏвын гӏаликӏгӏатӏ Роберт Иванович. Йгвапхатӏ. Йгвапхатӏ, щта. Ауи хӏатырла, ну, схъала сырдыруата сгвы йсхӏвахитӏ ужвыгьи, йаухӏвырквын. Ауи ймагӏнызи йсмагӏнызи уазхъвыцх ужвы. Ауи азамангьи йара ужвыгьи. Дзын пынцӏакӏ йара сгӏаситӏ, джьащахъвапӏ агӏамта сынчӏва. Шкӏвокӏвасышта сы йхънагӏвитӏ, ацӏла йашӏаркӏуа абыгъьква. Уа угӏахъапшылитӏ са схъышв, уазыгвжважвитӏ ужвы сджьауап, адзын хьапщ кӏаркӏар ззымпшуаз агъынпа сахьчӏвачӏва уапшпӏ. Ауи апшта магӏны ду гьамашва, йгьызбум йара ужвыгьи, но йгӏаликӏгӏатӏ ауаса. Йауа, цӏолапӏ. Йшыжвбахуаш са йгьсыздырам, но ауи акӏвпӏ йшцаз ауысачкӏвын алахь. Роберт Иванович хӏызла йгӏахӏайхӏвуз бжьагажвата йахьчӏва йъагӏадзазгьи сгвы йтапӏ. Календар уыса швымгӏвын йхӏвун. Йанатахъ швхъа задшвцалта уыса швымгӏвлан йхӏвун. Йанамуыхуа угвыла упсыла уанхӏазыру, ауи гӏануадзхъачӏвата угӏвла йхӏвун. Йгӏаншаракӏ уазнаргвышхварквын. Щта. Ауи хъазыкӏ уахьчӏва ауи зыгӏвра атахъыпӏ, са сыгӏвра атахъыпӏ хӏвата къарандаш нашвахвта швымчӏван зынгьи йхӏвун. Ауагӏа рапшта швбзаза, ауи ауысагӏв уадыргӏванагьи йгвы йгӏатнацуштӏ, ауи закӏы даниуштӏ, закӏы дархъвыцуаштӏ, абауи гӏаншвчӏвата швыгӏвла йхӏвун. Ахъазыкӏ сара суысагӏвпӏ хӏва швгвква шврысуа швнымкъван йхӏвун. Ауи йгӏанарбуз ачӏвызи? Ауи йкультура, агӏвычӏвгӏвыс йкультура. Узырхъвыцуаш щарда гӏахӏайхӏвуан. Уадыргӏвана акритикква рыхъазла йхӏвуз, акритикква, ацӏбацӏбагӏвчва ауат ага рхӏвуштӏ йхӏвун. Йгӏашвархӏвуаш аздзыргӏвыта швара йшшвтахъу йшвчпахла йхӏвун. Швгвы йашвымрысын. Швгвы йашвымрысуата шврыздзыргӏвыта, ауахьаула шва йшшвтахъу йшвчпах йхӏвун. Щта, йшхӏваз апшта, ауи агӏамтагьи кьахвын, гӏвза щардагьи гӏапкӏым ауаъа. Уажвгӏандзара швайчважвума, момкӏва йшпаъу? Ажва гьалам. Ауаъа хӏа хӏанапхьуз йгьроссиямызтӏ, Совет Союз шабгаз, хъатата йаъаз шабгаз йнатыцӏуанта йнайуан. Хӏара айгвара дукӏ хӏызбжьанта ауаъа, ауат дасузлагьи йунагӏва йгӏайгыз арызкъы ауи аэтаж апны хъацӏагьи пхӏвысгьи зхӏвазынахьа, ауи шабгаз абара айшва йыквгылата. Атшпщараква рагӏан асасра аджважвгьи зымцалузма? Ауи анси уахъгьи хӏцун. Ауи гьакӏвым зысхӏвауа, дасу дъауу. Апхын тшпщараква дуква рагӏан. Ауи азаман сгьымцатӏ, но хӏгӏалгата уже хӏамцӏыцӏхта Донецк сцатӏ, йсыцапхьаз Светлана Куралех хӏва. Ауи сари пещкӏ, хӏъадзапхьуз асквшква шабгаз, йара пещкӏ хӏацтан. Украина. Украинка, дукраинкан щта. Хӏальальпӏ швабыж ауат йшыздыруа аукраинцква. Ауи схъапщылагьи саргьи хӏаццан ауаъа швабыжта, ну, пхата. Даргьи йгӏахӏпылтӏ ауаса, ларгьи лсабигьи, лычкӏвынгьи длыцта, лхъапщылагьи лыцта дгӏайын хӏпны, гӏван Кисловодск апны лхъа дайъазауата бзидздзара дсызгӏайтӏ. Ауи йахъазымкӏва са дсызгӏайтӏ Казань дауата Валиева Зайтуна, ауигьи ауи агӏан ауаъа дапхьун, но ауи дыгьуысагӏвымызтӏ, ауи датакӏгӏвын. Ауигьи дсызгӏайтӏ зны. Абауаса хӏащтаныкъвун. И сальамшвъала щардара хӏащтаныкъватӏ, ужвы ари йцӏыхъвахауа заман ауи апшта хӏгьабадырхуам. Бзидздзара хӏащтаныкъватӏ. Йгӏабгвалашвахуаш щардапӏ, пхата йгӏабгвалашвахуаш щардапӏ. Фатима, йшыздыруа, арадиогьи бынхатӏ, агазетгьи бынхатӏ, йапхъахауата йабакӏву бъалагаз бынхарныс? Йапхъахауата йшцаз уасхӏвапӏ. Йапхъахауата йаннакӏвызлакӏгьи Кьари рыцхӏа йшпайхӏвуз, зны салагунта заманкӏ заджв йтарала, ауи акӏвын йшаъаз, зны апхӏвысква хвы гьхӏзырымбузтӏ ауи азаман. Салагунта зны ауи апшта снарахвхын аредакция, алетучка апны хӏчӏван. Кьарим рыцхӏа дгӏаспшын, йхӏватӏ: «И вновь вернулось дитя редакции», йхӏватӏ. Йара адна апхӏвысква бхӏван, ащхъа пхӏвыс уысагӏв лылахь шпаъу уахьчӏвала аъаща? Ауи ащхъа пхӏвыс уысагӏв зынгьи лылахь гьмайрам. Йгьмайрам ащхъа пхӏвыс уысагӏв лылахь. Ауи шаъу удырума? Европа йауу апхӏвысква ауат хвитпӏ ауат. Хӏара хӏменталитети щти ауат рменталитети гьаквшвум. Хӏара тгӏачва, вот пхӏвысызтын ауи аунагӏва нкъвылгара атахъыпӏ, аунагӏва дапшвымазара атахъыпӏ лсабиква, лхъапщыла, лхъапщыла йъахӏыльчваква, лара лъахӏыльчваква, дызлу уагӏа, ауат шабгу ргвы тшналырдзара атахъыпӏ. Ауи амщтахьла уысагӏвтагьи угӏанхахра атахъыпӏ. Ауи швабыжта зджьара йгӏанымхауата баргвыпӏ. Ауи Мира, Тлабыча Мира лыхъазлагьи са сыхъазлагьи йхӏватӏ, Чкала Петя, ауи дпрофессорпӏ йгьи критикпӏ швабыжта. Хӏара мгӏва хӏызымтыз ауи апш дута абауи хӏменталитетра уацӏыхъван хабза, абауи хабзаква, хабза йшубума, утгӏачва кӏаурышвта угӏва уджвыквылырквын, ауи ащхъа пхӏвыс лыхъаз гьпшдзарам. Ауат зымгӏва науырхъара атахъыпӏ. Ауат анчва сысра тӏакӏв тшанпырщауа асхъан са сшгӏваз ауи акӏвпӏ схъа йгӏаквсхитӏ йсхӏвитӏ. Ауи агӏан заджвгьи йымгӏауата апхъала йаъаз амашинка чкӏвынква гваутхуазапӏ ауи Москва хӏва, Москва йсхвгӏан. Ауи азал йызгунта мадза-мадза заджвгьи асабиквагьи атгӏачвагьи заджвы сйымзарарха ахъазла цӏыхквта сгӏвуан. Абауаса срычва гӏакӏылстӏ, абзазара сачва гӏакӏылстӏ. Ауаса йанбхӏвазара щта апхӏвыс лылахь уысагӏв, ащхъа пхӏвыс уысагӏв лылахь хӏаквчважвауа хӏаналагазара, йызцӏакӏыра ауагӏа бзирагьи рылапӏ, гвымхарагьи рылапӏ. Хъачвапӏ щта айхӏара бызшӏашвалуз, йгӏаншалузма гвыжв змата, йа чвныхчылра, ауи апшква, мамкӏва зымгӏва бцхърыгӏузма? Аредакция апны съанхуз. Рыхьызква хӏымхӏвауата, гвымхаразтын. Мамо, гвымхарагьи сгьанымйатӏ. Йсхӏвауа удырума, са уысагӏвта сщапӏы схвынгылта сидрума, ауи апш дукӏгьи гьсымчпатӏ, са йсчпазгьи джьасщума ауи апшта. Ну, ауи йсчпаз атӏакӏвгьи мгӏва ъасауыз аредакция акӏвпӏ. Апхъала аредакция швабыжта магӏын ду аман ауи агӏвра йапщылаз хӏыхъазла. Зымгӏва хӏъагӏадзынгылыз ауи апны акӏвпӏ. Ауай бацынхатӏ? Сара ауаъа аредакция апны сызцынхаз йбергьльу журналистква, агӏвгӏвчва, уысагӏвчва ракӏвпӏ. Йалкӏгӏата Тхӏайцӏыхв Бемырза, Къврымбай Абдуллахӏ, Муратыкъва Николай, Хвыжь Ращид, сынасып йгӏанакӏытӏ Джьгватан Къалигьи. Сгьйыцнымхатӏ, ауаса суысаква дырпхьарквын йгвгӏанагра гӏасайхӏвата ауаса хӏайчважварныс ауи апш насып сынасып. Закӏ былибгӏун щта. Са бара бхвамыхв, бара бхвамыхв бихӏван. Ауаса былшараква дупӏ. Ба бхвамыхв, ба бгӏащагӏвыпӏ йхӏвагвыщан. Ну, сгьизымдзыргӏвуазтӏ. Микаэльгьи, Микаэль рыцӏа ауи къвытхыта уихуашын ауи абызшва ахъазла. Сичвшвун, йара ужвыгьи сичвшвитӏ ахарат дшаъугьи. Ауи, ну, йажва швабыжта йцӏабыргын, ажва гьалам. Ауи йхвкнигакӏ араса атомква йгӏацӏырщтыз Абхазия йсымапӏта йахьчӏва йгӏахъсрышвтитӏта. Къару ду йыман, ари апш гӏвычӏвгӏвыс алитература йадынхалыз абазаквагьи ракӏвымта ареспублика гӏвычӏвгӏвыс тазшва йгьизгвым. Гвымчӏва. Гвымчӏван, швабыжта, швабыжта абызшва цӏолата йдыруан. Мыхц Кьарим, йалкӏгӏата Мыхц Кьарим йапшта пшката, сидрума, цӏолата йгӏауачважвушыз ахӏбачва рпны дгьаъамзарызтӏ. Ауи арыпхьагӏвта дсыман. Ауи зынгьи статьякӏ апны йгӏансцӏатӏ, зны отпуск даъата подборка чкӏвынкӏ счпан уыса, йара дапхьатӏ. И отпуск аурам апны дымгӏвайсуата, саргьи сымгӏвайсуата хӏанйан, ну, тӏакӏв хӏайчважватӏ, ушпаъугьи йырхӏваквауа сальам абахӏхьын, дджвыквылхахьата арса тшгӏацайырпан: «Тӏима, ауаса быгӏвла», – йхӏватӏ. Ауи акӏвын дшаъаз. Йгвы йгӏатыцӏуата ауи анихӏва, дамгӏа сшӏалын саргьи сашӏамсхуата сгӏвытӏ ауи абжьы шцаз. Гвышхвара гӏабыларцӏатӏ. Гвышхвара гӏасылайцӏатӏ щта швабыжта. Арадио апны бызцынхаквада? Арадио апны сызцынхаз Шенкауа Лена, йахьчӏвала ауи пенсия дчӏвахтӏ, Къамыш Абин сицынхатӏ, и Къврымбай Абдуллахӏ ауаъа аргваныта дыздыртӏ. Ауи агӏан ауи радио абаза хъвшара йнапӏыцӏан. уадыргӏвана Рашид агазетла дгӏайрайгвахын, абауаъа дынхатӏ. Ауи агӏан Хӏаджь Исмель дгьнымхузма? Мамо, Хӏаджь Исмель ауи агӏан, ауи заман Хӏаджь Исмель агазет дынхун. Агазет дынхун. Ауи акӏвпӏ. Ауи уацӏыхъван Абдуллахӏ йымщтахьла датшагьи заджв йыхьыз гьхӏымхӏватӏ. Дагвжви Мухӏадингьи дуысагӏв бзийын йгьи дуысагӏв бзипӏ, ну ужвы дажвгвыщатӏ, ажва гьалам, дчмазагӏвыпӏ. И ужвы съанхауа акнига гӏацӏщтырта апны йыгӏвкнигакӏ гӏацӏсщттӏ, швабыжта дпрозаик мчыпӏ. Йгӏвыраква швабыжта йцкьата, йыбызшва бзита, уызшӏыбжьуш дыгӏвгӏвыпӏ. Йгьбаргвым уапхьарныс. Уапхьитӏ, щта, уапхьитӏ, гӏайламата, майрата йбызшва. Асабигӏзартагьи бынхатӏ, ауаъа бшпага? Асабигӏзарта сшагаз ауи акӏвпӏ. Аредакция апны ахъарысраква ангӏаджвыквыл корректорта сынхауата. Ну, ахӏбакӏ даъан Роза, Кӏьыщмахва Роза, сара слыцынхун. Са, ну, заджв дахъарысра атахъыпӏ анырхӏва, сара снапӏы щтӏысхын, са сакъвыцӏуаштӏ, схӏватӏ, Роза дъанадзуш днадзатӏ, агьи схӏван, ну, хӏбара лыстын, са сгӏакъвыцӏхтӏ. Сгӏакъвыцӏхын и сабанхушыз, асабиквагьи хвыцта йсыман, асабигӏзарта салагатӏ. Асабигӏзарта салаган, ауаъагьи бзиракӏ гӏасаутӏ, асабиква йырзынархата уыса щарда згӏвытӏ. Гӏвкнига чкӏвынкӏ гӏацӏсщттӏ. Йахьчӏва йъагӏадзазгьи Чкӏала Георгий йжурнал чкӏвын, Алашара апны йаъу асаби журнал чкӏвын апны суыса чкӏвынква, сгӏахӏвахраква йрыстлитӏ, йгӏанырцӏалитӏ. Ауыгьи, ну, асабиква рзыгӏвырныс ага йбаргвызтынгьи йатахъыпӏ ауыгьи. Йсымапӏ хӏазырта, гӏвкнигакӏ гӏацӏцӏтӏ, ну, йара уахьчӏвагьи хӏазырта йсымапӏ. Асабиква асаби сад йцауа асаби йыбыз хънарчра ахъазла дызлачважвуш ауыса хвыцква, атурых хвыцква. Ауи йыбыз шхънарчуаш апхӏван, Трыквчӏвыла абазаква Трыквшта апны хӏыбызшвала йанасрыпхьуз, айхӏара йызласрыпхьуз ауи буыса чкӏвынква ракӏвапӏ, ахвыц чкӏвынква. Щта абауат, щта уыбыз хънарчитӏ бзита. Йшпабауа, Фатима, аршӏыйари азъазари агӏвычӏвгӏвыс Аллахӏ ачӏвыйа йызгӏалайцӏауа? Ауи йшудырума, аршӏыйара, уысара, йара йзапш жанрлакӏгьи, апроза акӏвызтынгьи, уысара акӏвызтынгьи, акино акӏвызтынгьи, сидрума, сурат згӏвуа йакӏвызтынгьи, ауат шабгу зыъу удырума? Агӏвычӏвгӏвыс уахьчӏва йыншауа, дызлу ацӏабырг дазхъвыцта, абаргвыраква дгӏарылызгуш, ауи хвышхвапӏ ауи. Йгвы гӏащтӏнахуата, дгӏанахчарныс, агӏвычӏвгӏвыс йгвы гӏанахчарныс Аллахӏ йгӏанйыршазшва йызбитӏ ауи. Йауухӏварыквын, йубума йахьчӏва хӏызлу абзазара абаргвыраква. Ауаса хӏаракӏыта йббитӏ. Ауаса йызбитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йгьауашым. Адуней гӏазхчуш ауи ауысара апшдзара акӏвызшва, ауысара гьакӏвым, ауысарагьи хъазым. Абызшвагьи гӏанахчитӏ. Аршӏыйара йгӏанахчушта йызбитӏ. Абызшвагьи гӏанахчитӏ ауысара. Ауи ауысаква санрыпхьуа сара схъатала йсхӏвитӏ. Йгӏаншалитӏ ауысагӏв йара дпшгӏвымца ажвакӏ аназгӏайоуа. Йгӏадмырсабапхуа ажва агьиква абауатква. Уаргьи упшгӏауа уалагитӏ, уа уашӏашварквын. Ари амагӏны йщтӏухӏвымцара уыбызгьи хънарчитӏ абауаса. Уыбызшва хънарчитӏ. Йшызбауала, Заур, уысипхьадза апынгьи арса джьузым хвыцкӏ алазара атахъыпӏ. Ауи йапхьауа йачӏв бзи йхӏва йахӏвата ажва нахъакӏ, хъвыцракӏ алазтын ауи гӏайдахӏвтӏ ауысара. Ауаса хъазыкӏ дапхьата арса машинально, сидрума. Йхъа, йгвы йгӏатахуш. Йгвы йгӏатахуш хвыцкӏ алазара атахъыпӏ. И уысипхьадзагьи йара йапхьагӏв дамазлуштӏ ауи агӏан. Зны сгвжвайын, заджвы чкӏвынкӏ араса йагӏвуагьи хъагьи йазыргвала йапхьауагьи дгьаъам, анаса араса. Ауи закӏыта гвыбзыгъата дгӏасачважван. Ауысаква шабгу, йхӏватӏ, зымгӏва уысаква щта адуней шабгу, абзазагӏвчва шабгу уыса йапхьара атахъума, йхӏватӏ. Заджв-заджвыкӏ ара акнига апны йгвапхуш закӏ гӏайаута, ауи йгвы гӏащтӏнахта даргвышхвырквын, ауи агӏан йгьымдзтӏ уынхара. Са йшызбауа, са йшызбуз, гьсыздырам, суратта йаъу ргӏвхьатӏ, макъамта йаъу гӏандыршахьатӏ, уысата йаъу ргӏвхьатӏ, ауаса шӏыц-шӏыц бабыхъала кӏара гӏахъбтӏума, шӏыц-шӏыц? Ауи щта йшудырума, Заур, убзазитӏ, уара ауат йырбзазаз закӏылагьи уыс гьалам. Ара апны йтшауа акӏвпӏ, ара йтшауа, угвы йгӏатыцӏуа. Ухӏващагьи датшапӏ. Уара ухӏващагьи датшахуштӏ. Абзибара зара уыс азыргӏвхьайа? Уыс йпхьадза гӏащтӏыхта йджьаущуш уанйарыквын, ауи шигӏвыз гьма хӏвата, уаргьи закӏы уазыпшгӏара утахъыпӏ, уара йучӏвыта закӏы. Ари ахъахьыла йшхӏваз апш агаджварагьи бынхатӏ, ауаса ари цӏыхъвахауа агӏамта ауахвырквын акнига гӏацӏщтырта апны бынхитӏ. Агӏвгарата ачӏвыйа йрызбжьауа зымгӏва рпны? Агӏвгарагьи гьамам, йъакӏвызлакӏгьи гвыпсы алауцӏара атахъыпӏ. Йшызбауа ауи акӏвпӏ. Акнигаква ангӏацӏущтуагьи, акнига апныгьи йшаъу удырума, ажва ахъазла уысазкӏ, напӏлагӏвыракӏ узгӏаргызтын, са суысагӏвпӏта ужвы йалахъсшвгӏапӏ хӏвата уджвыквылра гьатахъым. Ауи ауысагӏв йузгӏазгыз йгвы уасра гьатахъым. Ауи арса пшката узачважвара атахъыпӏ. Ауи культура, этика редактора ауи ухъраштылра гьатахъым. Ажва ахъала ауи культура бхӏватӏ, ауысагӏв йгвы гӏатыцӏуата бхӏватӏ, дгӏвитӏ. Йаъапӏ уысагӏвчва, ужвыгьи уысагӏвпӏ ухӏвагьи гьауам, ауаса азджьакӏ уысагӏвтагьи тшырбахитӏ, йгӏацӏдырпӏлитӏ ауысаква. Са шсырхъвыхуала айхӏарагьи гьысгвапхум, ауаса йшпаббауа, ауаса йгӏацӏурпӏлара атахъума, момкӏва йуылаухӏвумцара, йгӏаубзазаз уырхъвыхуамцара, ауи ахъахьылагьи бхӏватӏ, ауаса ауи рыцӏа таразпӏ са йшызбауала. Ну, узгвжважвуш ачӏвыйа? Узгвжважвуш ачӏвыйа? Апхъала щта уже ара апны скнига хвыцква цӏагӏвчкӏвынква ауат йабаркӏыта хгӏвы хӏуысачкӏвынква гӏацӏырщттӏ. Ужвы апш йгьыруыхвуам, дута швпӏата, жвпӏата акӏвымкӏва. Ну, ауи Ауаса ахъгӏара, ахъгӏара ацӏамкӏва, йазнагвалайа, уымгвжважван зынгьи ауысара апны угвжважва йгьауашым. Угвжважва йгьауашым. Ага уысагьи абарахь ужвы скнига хвыцква гӏащтӏысхитӏ, апхъа йызгӏвызижьти ужвы арса йызсымгӏвызйа хӏва ауасагьи йыншитӏ. Уымгвжважван, ухъынхӏвыхуамца уапхьах. Кьарим уысагӏвкӏ йыхьыз йхӏвун, йынцӏра шабгаз книгакӏ акӏвпӏ йгӏвыз. Йчпу зачӏвызйа? Йгӏайахвхуанта шӏыц-шӏыц дрыдынхалхуан йхӏвун. Ну, йыхьыз гьсыздырхуам, мцы гьсхӏварым. Ауи ауысагӏв йынцӏра, ну, дклассикхатӏ. Йара Кьаримгьи дауахвырквын йазкӏраква рпны уапшырквын, ари азкӏкӏра апны ажва арса йаныпӏ, анахьани азкӏкӏра апны ажваква йпсахуамцара щта дгӏамгӏвайситӏ. Уадынхалитӏ гьама, дана Тулистан рыцхӏа йыхъаз йызгӏвыз ауыса, ауи пхъадзата йызгӏвыз, ауи сгӏапхьан, йгӏвбахуз ара акӏвпӏ сымгӏвайсуазтын йъану, ауи сатагӏапхьахын, ауи зсыргӏаз ауи лхӏватӏ, ари цӏыхъвахауа рыцӏа йагъьпӏ лхӏватӏ. Щта бхӏызгӏампхьума ауи ауыса, Тобыль Толистан йызнарху? Тобыль Толистан йызцауата. Йыздырхитӏ сара рахӏа санхвыцыз абакӏ йапшта ушсаргвандзаз. Уахъа усурат сапшитӏ, суызхъвыцитӏ уара уныбжьгьи сшнадзан. Йнашхыйу сгвыла счӏвыуитӏ, сахӏвитӏ: мачӏкӏ угӏасылабжьа мачӏдзакӏ. Йачӏва чкӏвынкӏ ажвгӏвандла йцахӏвцахӏвитӏ, ауи йсызхьымдзахуаш уа уакӏвпӏ. Ауаса ауи йгӏахъыцӏуа нурква сгьдыргӏващум, сымгӏва щгӏадыркӏкӏитӏ, лашарбагата йсзалуа сылахь гъьалква сгӏартырдитӏ. Укыт црихвыц уара учӏвыла, йахъазбитӏ са уара учва. Убзираква зласшвуш ачӏвыйа, квырмыш шнаузысчпауа йбитӏ анчва. Сара усащапӏ, уара ууысагӏвпӏ, йгӏасыт ари апш сара йзин. Сдуней дыркӏкӏатӏ уынцӏра ауысква, сгвы йуызнаргылтӏ зны йымпсыхуаш син. Швабыж йбзипӏ, йджьащахъвапӏ. Ари ауыса абаза уысара антология гьанымшвалма? Мамо. Йгьанымшвалтӏ. Зджьара сашӏашватӏ ауи ауаса. Ну, уапхьазапӏ, йшудырума, антология урышв перевод алазма, йгьсыздырхуам. Перевод йалан, йалан. Ауи акӏвпӏ ауи. Ужвы атакӏра уысква швабыжта йхӏалъапӏ. Йыззатакӏуа ауи къытпӏ ауат йыззатакӏуаш. Йара зъара книгата йгӏацӏбщтыз? Жвбакӏ сымапӏ. Жвба. Ужвыгьи бгвы йтума йгӏацӏбщтырныс? Аллахӏ йхӏвузтын, Аллахӏ йгӏаздайырхӏвазтын. Щта, Аллахӏ йгӏабыдайырхӏвтӏ бгвтаракви бмурад пшдзакви, Аллахӏ дбзыразхатӏ, ма уымхӏвуата хӏызгӏайыз апшгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва дхӏысасын Россия ауысагӏвчви ажурналисткви радкӏылара йалу, Къарча-Черкесла гӏатгара зму ажурналист Апса Фатӏимат. Бзила, йащтагӏайуа апщашадза.